Sekretáriu-Jerál ASEAN vizita Parlamentu Nasionál hodi observa kompromisu atu ratifika tratadu sira kona-ba adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Sekretáriu-Jerál Asosiasaun ba Nasaun Sudeste Aziátiku ka ASEAN, tersa ne'e hala'o vizita ba Parlamentu Nasionál hodi halo enkontru ho deputadu sira kona-ba preparasaun Timor-Leste nian atu sai membru plenu ASEAN, tanba kritériu ida atu sai membru plenu Timor-Leste tenke ratifika tratadu sira iha organizasaun rejionál Sudeste Aziátiku ne'e. Hafoin enkontru, Sekretáriu-Jerál ASEAN hateten vizita ne'e atu observa komitmentu polítika Parlamentu Nasionál nian kona-ba ratifikasaun tratadu sira iha ASEAN. And of course, we discuss what Timor-Leste has done already in preparation, and of course, what are the next steps to undertake in order to realize full membership sooner rather than later. Of course, in the case of ASEAN, it will be the decision that will be made on the full membership of Timor-Leste. But I want to emphasize that the role of the national parliament is crucial, particularly in this final preparation for full membership, but also in ongoing once become a full member of ASEAN. In particular, your role to ratify the various ASEAN treaties and agreements and documents, because as a member of ASEAN, every member has obligations, including the ratification of the various documents by all the national assemblies or parliaments of each ASEAN member state, including Timor-Leste, as you prepare to assume your full membership. This is quite crucial. Put in place a mechanism in order to work on the ratification of the various ASEAN treaties and agreements. It's a clear commitment on your part, and we hope that we continue to work together to ensure that Timor-Leste will come to ASEAN as a full member, besides, of course, assume the obligation, but also to enjoy the benefits and the advantages and the opportunities of being a full member of ASEAN. Thank you. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, Parlamentu Nasionál iha komitmentu atu ratifika tratadu sira, tanba ASEAN importante ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Parlamentu Nasionál, liuliu para hodi haree komitmentu polítika husi deputadus sira, bankadas sira, liga ho ita-nia adezaun ba ASEAN iha tinan oin. Espera katak nia hakarak mai haree como é que ita-nia preparativus inklui mós aprova tratadus sira ne'ebé ita iha 66 tratadus ne'ebé prontu ona atu lori mai Parlamentu, i señór Sekretáriu-Jerál mai haree ita-nia preparativu sira-ne'e hotu, ita iha seriedade duni ka lae. I ami hato'o katak ho vizita señór Sekretáriu-Jerál, ita espresa ita-nia political commitment atu tama ba ASEAN, tanba ita fiar katak sai membru ASEAN ninian, hamutuk ho nasaun sira iha ASEAN sei lori benefísius mai ita-ninia povu, no mós liuliu servisu ba ita-nia joven sira iha futuru. Enkontrus lubuk ida ke ita tenke partisipa, nune'e mós preparativus ho leis saida mak Parlamentu tenke prepara para hodi bele aselera ita-ninia membership, full membership iha tinan oin. Ida-ne'e maka ita fó hato'o, i ha'u espera katak governu mós haruka lalais mai, i ho partisipasaun membru sira husi ASEAN ninian, ita bele hala'o servisu ne'e di'ak liu hanesan team member iha ASEAN. Timor-Leste sai membru observadór organizasaun rejionál iha fulan Novembru tinan 2022, no tuir planu Timor-Leste sei sai membru plenu ASEAN iha tinan 2025. Organizasaun ASEAN harii iha loron 8 fulan Agostu tinan 1967 iha Bangkok, Tailándia, husi nasaun lima hanesan Indonézia, Malázia, Singapura, Tailándia no Filipina, no daudaun ne'e iha membru nasaun 10, inklui Kamboja, Laos, Vietname, Brunei Darussalam no Myanmar. Romualdo Neves, Jacinto Fuca, GMN.